Всем ассаламу алейкум. Это программа «Спортивная Ингушетия» на канале «Магас». Сегодня мы приехали в спортивную школу Олимпийского резерва сельского поселения Экажево. В этом спорткомплексе особое внимание уделяют развитию олимпийских видов спорта. Но мы сегодня остановимся на одном из них. Правый бьёт. А ту правый. Во, правый прямой хьабоах. Латташ диве, прямой спарринг, латташ дохк. Латташ дохк. Цо хьатох правый. ХьабоагӀаш а, хьажал. ХьабоагӀаш а перехватить лоаш укхаза, живот. По цели. Отсюда левый боковой и правый прямой. То есть хьалхашка подтягивать лоаш. Видишь? Хьажал. Латташ диг, латташ дохк, хьажал, латташ дохк. Хьатох цо правый. ХьабоагӀаш а встретить лоаш. По прямой живот. Левый боковой и правый прямой. И сразу выходит, хьажал. ЛадувгӀ. Ещё раз. Правый хьабоагӀаш а встретить лоаш. Отсюда левый боковой, правый прямой. Серия чукхаьчай оаш? ХьаарадувгӀаш саг. То есть выходите. Юха цу бе хьатохача хана, юха хьакхета боацаш. Кхийтарий? Ещё раз. Раз, два, три. Кхийтарий? А вехь ма латта цхьа пара. А вот он. Хьажал, эй, смотрим. Право под право. Первый номер хави. Давай. И сразу назад. Ещё раз. Ещё раз. Вот так. ХӀанз Ӏоялха вац. Так, сразу выходи. Ещё раз. Вот так, ещё раз. Ещё раз. Когаш дусхьа. Подтягивай. Ещё раз. Хьажал, ещё раз. Шортта гел сахь ца луш. Гоян ког ба сарахьа тӀехьашка. Хьажал. Раз. ШоллагӀа хьатӀабоаккх, кхоалагӀа дӀатӀабоаккх. Право хьатӀабаь, чисто я бия. Хьалара волча хана право хьатӀабаьр. Ещё раз. Ещё раз. Шортта гел. Вот так. Сразу после удара уходишь назад. Стали по парам. А вот тут стойка. Сколько хьалхашка ба? А ту право. О, право хьабоагӀа. ХьабоагӀа право. Когаш са хьакхо, цул дукха ма ха. О, а вот тут защита. Боковой шоллагӀа дӀатӀабоаккх. Право прямой тухай и ког дӀатӀабоаккх. Кхийтарий? Левый ког хьалхашка баккха. А вот стойка. Есть. А вот стойка. Правша вот. Ага. А вот так, правша. Хьалъайде кулгаш. А ту право. Правый живот, правый живот, аьннад аз. Артур, ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Артур, хӀанз вай мехка эггара молодой бола тренерашта юкъе воагӀаш ма вий хьо тӀаккха. Да. ДӀа мишта болабаьб Ӏа болх, тренерски болх? Да, со 2011 цу хана боккха вешо аьлча вагӀар со боксе, и цу хана денз укх боксе юкъе волаш ва со. И в 2020, 21-м году, уж примерно цу хана йитар аз бокс, кулга травма хиннад, вӀаштӀехьа доацаш иштта йитар. ХӀанз кхо шу ма дий, Артур, тренерски болх бу. ТӀаккха спортивни карьера хьаийцача, тренерски яр хала мича хет? Хала бола тренерски да. ТӀаккха бера дог лазаш воагӀа массахана, цунна подсказывать деча хана, ригар латача хана, хьайца латаш санна, цунна подсказывать деш, цунна дог лазаш воагӀа массахана. ХӀанзара бокс вайна ма харра зрелищный вид спорта ма йий, тӀаккха травмаш дукха хул вид спорта. ТӀаккха хьога хаьттача, эггара халагӀдар фуд укх вид спорта, тӀаккха плюсаш, минусаш малагӀа я? Эггара халагӀдар, бакъдар аьлча, хӀанз бер хьа ученик лата латтача хана, из психологически подготовить вар, соревнованеш дӀавахале из подготовить вар, цун спаррингаш яр, цун деррига хӀама хьакийчдаь, дӀавига, из дӀалутар да эггара хала. А так, из дика латар, из тоже подготовить ваьш тайпа в любом случае. ХӀанз обычно укх зале оаш тренировка еча хана мишта бу оаш болх, хӀанз тренировочный процесс дӀа мишта ду шун зале? ХӀаьта тха по плану оаха соревнованеш хьатӀаяле, иштта дика хайсача хана физика ю оаха, иштта нормально хайсача хана соревнованеш тӀа уже на технику, уже лапашца, спаррингаш, иштта подготовка ю. ХӀанз хьалха, Артур, иха ма иха вий со укх зале, тӀаккха комбинацеш разные, берашта объяснять деш бӀаргадайнад сона. ТӀаккха ухватывать де сиха дойцу бераш из? Да, цхьацца вар, бакъдар аьлча, хала ухватывать деш хул, цхьавар сиха хул, по-разному бий бераш, бахьанца. Каждый чун ший отдельный подход йиш хул. ХӀанз новичокаш каст-каста ухий зале хьа? Хул, новичокаш хул. Ихараш ший отдельно, ихарчарца царна спаррингаш, пара, отработка ю, а новенький вараш тхоай построить бе цун, тӀом стойка, кулгаш, передвижение нога, еррига тхоай отдельно бу. Школа бокс оал цох? Да, да. ТӀаккха отдельно тренер ва шун, вий царца болх беш, новичокашца? Да, да. ХӀанз из хьо цаӀ воацаш, шу кхо зӀамсаг хилар мел дика да укх зале хӀанз тренер жагӀас. Цо болх упрощать бой шун цхьа хӀамо? Да, бу, чӀоагӀа упрощать бу. Аз аьннача тайпара хӀанз ихачарца царна, латачарца царна отдельно болх бу, отдельно тренер ва, а новенький хьатӀабехкачарца отдельно ва. ТӀаккха уж переводить бу оаш, бу? Да, уже дика хиннав аьнна хетача хана, цу хана царца дӀачувоаккх, и царга опыт хьаэц. ХӀанз хьо укх зале хьавенача хана денз укх зале бола кӀаьнкаш бий, болаш бий уж хӀанз? Да, болаш бу. Болаш бу. Ихараш болаш ба, а так новенький бараш дукха ба. ХӀанз хьай укх зале, именно укх зале Ӏа болх бу фу ха я, Артур? Укх чу аз болх бу ши шу. ХӀанз шин шера шоай хинна долаш результаташ дувций, Артур? Тхо республика хиннад, тхо республика яьккхай, кӀаьнкаш СКФО яьккхай, Россия кӀезига первый, второй бой, иштта йиш я моменташ болар, но дӀахо, Дала ший аьннадале, цхьана ошибкаш исправить яь, дӀахо. Опыт мийца в любом случае. Да, в любом случае опыт я царна, и тӀехьа тӀабоагӀараш то же самое, царна бӀарахьежа дӀа ма болхий, царгара пример хьаийце, иштта хьабоагӀа зӀамагӀа бараш. Артур, хӀанз из план йий, тренировочный план шоай из ю оаш, из составлять ю оаш, или шун хинна тренер составить яь план ю оаш болх беш? Тхоай тренер хинна, уже тхоайна бакъахетар боккхагӀчарца дагадоале, иштта болх бу оаха. А хала дий из составлять план? Делахь, хӀанз боккхагӀчарга хаьттача, хала да яха хӀама дац, в любом случае, бокс иха ва, хӀу сайчара ихача тӀехьа хала хӀама дац. ХӀанз хьо дӀаволалуча хана, оаш йиш хинна тренировкаш, хӀанз укх берашца оаш йиш тренировкаш дий, нагрузкаш цхьатарра я шун или кӀезига атта ю оаш арахьа царна тренировкаш? Цхьатарра ю оаха. Цхьатарра ю? Цхьатарра ю. Ший возраст хьежжа ма ю нагрузкаш. ЗӀамагӀчарна кӀезига хул из, дукха нагрузка хургйоацаш ю оаха, меру. БоккхагӀчарна ший езача тайпара, йоагӀача тайпара нагрузка ю оаха. ХӀанз Ӏа ма аллара, Артур, 13 шу ма дий оаха вид спорта юкъе воагӀа. ТӀаккха цу 13 шера хӀама хувцаденна ца хет хьона, именно бераш къахьегаш да чӀоагӀа или хьалхарбараш чӀоагӀа бар къахьегаш? Хьалхарбараш дукха чӀоагӀа бар, бакъдар аьлча. ЗӀамагӀчар, тӀехьа тӀакхувш боагӀараш, царна дукха нагрузка йой, дика хьожий, сухаьсча, берригаш вай тренераш хьожий, дика хьожий, дукха дика. Ну, отвлекаться лу цар дой, кхыдола хӀама? Да, отвлекаться лу, хьалха телефонаш, хӀамаш хиннача хана вай. А хӀанз телефонаш, тӀаккха цӀагӀа хьабоагӀача хана, шийца хьехар дори, дӀавалари, дика хургба аьнна хетар сона. ХӀанз укх берий родителашта хьаухий зале шоай берашта тӀехьа хьажа? Бох, иштта хьабехке, фу деш ва, мала деш ва, аьнна, хоатта-хоатта. Цунна раьза ва со, бакъдар аьлча. Цхьацца бараш хул, ца боагӀаш хул. Цхьа дика бараш хӀанз ухаш бараш бий вай, соревнованеш дӀа-хьа ухаш, хьабоагӀаш, хьежаш хул. Фу да мел тхоатта. ХӀанз цхьабола тренераш, Артур, хӀанз ома оалий, родитель хьавеначул тӀехьагӀа бераш отвлекаться ду аьнна. Да. Из хьавар дикагӀа да из родитель или ца везаш бахьа ва из? До тренировки хьавена, хаьтта-хаьтта, сайна ха дезар ха а хинна, тренеро цунна долаш дола хӀама дӀа а аьнна, дӀавахача дикагӀа ва из. Потому что Ӏоэттачул тӀехьагӀа, цхьа иштта тренировка да ма ве аьнна, лерг тренировка хьаэц. А здоровый аьлар хьо, всё, тренер ва, хьай паргӀата, хьай ала деза оал оаш. Ийжа нагрузка хьайоах. Артур, хӀанз общем аьлча, укх зале, укх берашца де, мала целаш я шун, мала планаш я шун, хӀанз ближайший аьлча? Дала ше аьннадале, хӀанз хьатӀаоагӀаш шера хила еза республикаш я. Цу республика, йоккха республика, йоккхача СКФО, Россия дӀахо иштта Дала аьнна результат лаьрхӀа. Укх шера официальный старташ дӀаяьннай шун? Укх шера уже дӀайолалу Дала аьнна. Левый прямой, цу левый ю хьатох. Сразу хьатӀаэшка волс, встаёт в защиту. Отсюда раз-два пробиваю, отсюда снизу. Тыриш. Ещё раз. Раз, отошёл. Раз, два, отсюда снизу. И тыриш. Ещё раз. Хьалхашкара да шоана. Ещё раз. Раз, отошёл. Раз, два, три. Чакхбаьккха бьёшь, последний снизу. Сразу хьадеш долаш. Ещё раз. Раз, отошёл. Раз, два, три и вышел. И тыриш. Вот. Сразу сахарва. Кугуш, кугуш, нийса дӀа кугуш. Ещё раз. Вот так. Хаваж аял хӀанз. И сразу хьарва. Цига вус хьо. Вон ты остался. Вот. Удар до конца. Правую киди, эшка до конца, да. Вот, ещё раз. И ты ещё. Мухьаммад, хьавел. Вот он. Вот он. Хьавел, Мухьаммад, а. Левый. Цу левый хьатоха игал. Хьатоха юха левый. Левый сначала. Цу левый хьатийри, потом левый артоса. Из бахьан цу оалаш. А задание да лучше, внимательно слушаем. Давай. Не правый, а левый. Ещё раз. Со, сахмали, Мухьаммад, сахмали. Ещё раз. Раз. Тыщ. Всё, стали по парам. Кулгаш уза ма латт. Уза, уза хила массахана уза. Давай. ДӀатоха, бикӀ, дӀатоха до конца. Да, защита латт, живо. По защите принимаешь, давай. До конца оборот, тяжко бить. Нет. Левый ты обед, до конца правый оборот. Ещё раз. Огонь. Иштта вус хьо. Хьажал, раз, два, три, обе отсюда. Иштта ма, левый ты, иштта латт хьо. Левый ты обе, ши кулгуца хьатӀаэшка вола. Да. Ещё раз, хьажал. О, иштта хьатӀаэшка. Массахана дий, массахана, запомни. Любой ура теш, иштта хьатӀаэшка вале шаьц. Левый ты обе, кулгуца хьатӀаэшка вола. Вот так, давай ещё раз. Бийнаш до конца, да. Адам, ассаламу алейкум. Адам, расскажи про своё последнее соревнование, где ты выступал, как ты там выступил? Последнее, у меня был в этом году всего лишь один старт. Это было в Пятигорске 20 сентября. В первом бою я победил, в втором бою я проиграл. А что за турнир? По боксу. Не, всероссийский турнир, да? Нет, обычный турнир. Вот как ты считаешь, что тебе не хватило, чтобы выиграть этот турнир? Какие ошибки у тебя были? Я работал, походу. Но не полностью выложился, да, Да. во втором бою? А вот до начала этого турнира вообще как ты готовился? Ты усиленно готовился или так, слегка? Усиленно. Несколько дней оставалось, как тренер сказал, и усиленно работали. А в каком весе ты выступал? 41. Тебе пришлось вес гонять? Нет. Или ты в своём весе дрался? Да. И сколько лет вообще занимаешься боксом? Ну, уже четвёртый год, как я занимаюсь. В этом зале или в другом зале ещё занимаешься? В этом только зале. А вот за эти 4 года много было стартов? Нет, всего лишь пять стартов. Когда пришли Юнус и Артур, стал чаще ходить на соревнования. А в прошлом году сколько было стартов? В прошлом году, походу, два старта. Выиграл там? Да. Вот смотри, почему ты решил связать свою жизнь именно с боксом? Вот что тебе понравилось в этом виде спорта? Я вообще не знал, что такое бокс. Я когда смотрел, мой отец тоже занимался боксом. Он мне показывал видео, как дерётся Майк Тайсон, и это у меня чувство появилось, бокс. То есть, получается, у тебя любимый боксёр — это Майк Тайсон? Да, Мухаммад Али. И Мухаммад Али. Вот какие качества ты бы выделил у этих боксёров? У тебя есть какие-то схожие качества с ними? Я люблю технику Мухаммада Али, а у Майка Тайсона его ноги и его удары. И агрессивное ведение боя, да? Ты также стараешься выступать? Да. А вот смотри, тяжело было оттачивать вот эти технические моменты, когда ты только начинал? Ну, не так тяжело, но сначала нелегко было. Но нужно было учиться. И, в принципе, неплохо выступаешь, да? Да. И на последнем турнире тебе просто не повезло. Да. Вот ты вернулся с этого турнира, ты уже исправил свои ошибки? Да, пытаюсь исправить. А вот ближайшие соревнования, известна дата? Не знаю, не говорили мне. Но ты всё равно просто пытаешься набрать свою хорошую форму, да? Да. Получается? Я хочу достичь цели, стать чемпионом этой Индии. Ну, в Америке. В Америке? В профессиональном боксе или в любительском? Профессиональном. Вот смотри, как ты считаешь, что нужно для того, чтобы успешно выступать в любителях, а потом перейти в профи и стать чемпионом мира? Главное не сачковать и драться до конца. ХӀанз то же самое ищем. Хьажал. Раз, отошёл. Раз, два, и отсюда. По печени. Повторишь? Ещё раз. Раз, отошёл. Раз, два, три. Сразу хьатӀаэш тушу. После удара сразу уходим назад. Ещё раз. Раз, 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 два, три, вышли. Повторишь? Вот он. Ещё раз. Кулгаш шера латт. Смал. Шера латт. Шера латт кулгаш. Короче, чуть-чуть. А? Раз, два, пробил до конца. Отсюда. Корпусом туда. А? Иштта вутха. Иштта вутха. Раз, два, до конца, да, ты аби, аби, узу. Разворот туда. Ещё раз. Хаваж аял хӀанз. Собарно хул узур. Хаваж. Кулгашца ца ва, иштта ма вала. Кулгашца вала. Ещё раз. Собарно, собарно, собарно. Давай, стали по парам. Кулг лоат ма дий. Тияш да, кулг лоат ма дий ер. Ши на месте латт. Сначала не правый, а левый. Укхаза. Раз, хьатоха цо, левый хьатоха. Давай, хьалхашка хьатоха. О, встаёшь в защиту. Сюда. Раз, два и три. Понял? Ещё раз. Раз, тоха цо. Раз, два, три, четыре. Стойка, молодец. Мухьаммад, хӀанз фу ха я хьона зале заниматься ду, именно бокс яха вид спорта хьанна хержа? Да, ши шу да-кх, вешта хьалха дзюдо ихав, дзюдо эхь безам боацаш, укхаза хьачуэттав со. Интерес яр хьона цига? Дзюдо дукха ихарий? Да, цхьа ши шера иштта. ХӀанз шин шера цига ихав, ши шу да боксе ух, тӀаккха сравнить даьчул тӀехьагӀа интересно мича да? Да, сона боксе хозагӀа хет. ХӀана хет хьона бокс хоза? Да, иштта боксе хозагӀа да-кх. Бе да бетташ, бетташ. ХӀанз фу дергда Ӏа укх зале хьавена хьо? Мишта нийсвеннав хьо укх зале? Да, иштта тха лоалахой нах цига уж иштта ухаш, царца безам хиларах ца да. КӀаьнкаш хьавийхар хьо или хьавийхар хьо царца? Да, сай интерес йолаш вар со цига. ХӀанз укх вид спорта эггара хозагӀа фу хет хьона вид спорта? Да, хьакъ сона фу ала. Хьалха телевизора чу хьежа вий хьо бокс? Хьежав. Хьанна бойшка хьежав? Да, дукха наха хьежав. ХӀанз любой спортсмен хул ма хулий цхьа хоза хеташ спортсмен вий? ТӀаккха хьай интерес йолаш наблюдать деш боксёр вий вал? Ва. Хьанна бойшка хьежа? Дмитрий Бетербиев, ай, Артур Бетербиев. Из хьанна хоза хет боксёр? Да, чӀоагӀа лаьца, массахана кхухьаш. ТӀаккха цун стиль мишта описать ергья Ӏа цун стиль? Техничный боксёр ва из или панчер ва из? Иштта чӀоагӀа удар йолаш ва-кх из чӀоагӀа. Панчер вий? Хьа дика удар? Да, иштта нормальный. Пока нокдаунаш яьяц Ӏа, яьй? Иштта нокдаунаш ма яьй. Нокдаунаш уже яьй Ӏа, яьй? Цхьа шиъ-кхоъ. ХӀанз цу шин шера мича летав, Мухьаммад? Да, со летав, республика хиннав со, Ессентуки, Пятигорск хиннав со, Ставрополь хиннав со. ХӀанз дукха ара ма летавий хьо, получается, да? А хӀанз хьайна лоташ атта мича хет хьона? ЦӀагӀа хет хьона лоташ Ингушетия или ара дӀа-хьа вахача? Да, иштта цӀагӀа хет. ХӀана хет хьона цӀагӀа атта? Иштта более атмосферный хул. Поддержка чӀоагӀа хулий? Ара дӀавахача тренерс поддержка йой хьона? Ю да. Мухьаммад, хӀанз хьай ринге дӀатӀаваьнна лоташ хинна дий соревнованешка, хьай тренерс деш подсказкаш хьахозий хьона? Хоз. ХӀанз бое дӀатӀавоале, ощущени мишта хул хьа? Деррига дицлой хьона гонахьа мел дар? Сай фу де деза хов хул. Вот. Да, хов, хов. Первый соревновани, иштта, конечно, страх вир, но хӀанз уже опыт. А мича хилар первый соревновани? Мишта? Мича хилар первый соревновани? Первый республика хиннай. Мишта яр состояние, мишта яр дӀатӀавоалача хана? Да, сай фу де деза, фу де деза ховш. Волноваться деш. А хьа мехка мишта яр? Да, цхьа ши бий хьакхийттад. Дийхийтача тӀа мехка вай сразу. А тренераш дувцар хьахозарий? Хозар цо, фу де йоахар хьахозар. Ала фу, котваьлар хьо цу турнире, ийшар? Да, цига ийшар. Новкъа дарий первый соревнованешка ийша? Да, да. Ошибкаш исправить даь, гӀа, дӀаялча яр. А хӀанз тӀехьарча хана мича летав хьо, Мухьаммад? И республикан тӀа. Ну, хӀанз вообще, общем, хьайийцача соревнованеш, последний мича летав соревнованеш? Ставрополе, республике, Пятигорске. Укх шера хиннай? Укх шера, укх шера. ХӀанз укх шера хинна соревнованеш, хӀанз последний хинна соревновани мича хиннай? Республике, Пятигорске. А, цӀерча вай цига латад, а Пятигорске тӀа вахар вай? А, получается, последний турнир Пятигорске ма хиннай, а мишта латар хьо цига? Да, цига котвала вӀашагӀ цига долаш ийшар. Фу бахьанца ийшад шоана хет хӀанз? Да, цунца чӀоагӀа ближний лата хожаш со цунца, вешта чӀоагӀа вар ближний. Дальний вешта котволаш вар со. Третий аз хьаькхар, дальний цо шиъ хьаькхар. А, фу, лакха вар из, варий соперник? Лакха вар из. А, цу бахьанца сближаться ду аьнна цунца дурий? ТӀаккха хӀанз хьай лотача хана мала ва соперникаца хала хул лоташ, лакхачунца хала хул или йихирчунца? Ну, лоха хилар кӀезига. Да, лакха вар лохагур бий маьс, из мишта лета хьажа. А мала стиль хьона хьай атта хет лотача хана, боксёр, масала, первым номером лоташ хул цаӀ, шоллагӀа вар цаӀ, постоянно хул защищаться деш хул боксёр. Хала малачунца хет? Первый номер, второй номер, иштта кӀезига атта хет сона дача бетташ. А хьай мала номером лот хьона? Хьай стиль мишта я боксе? Дукха первый лета хож со, а вешта второй иштта лета со почти. Ну, подстраиваться ду под спортсмена. Под передние руки, встречный удар кхийтарий шо? Хьатолби. А, просто прямые удары. Давай, ту. А, кхийтар ещё. Шаг в сторону и заходит за переднюю ногу. Кхийтар ещё. То же самое, под заднюю руку. То же самое. Кхийтар ещё. И сюда переходим. Давай, сам. В голову, в голову. Не в живот, а в голову, Ислам. В голову, Ислам. Ислам, Ӏа дӀатохал прямой. Давай, хаваш хьая. Давай. Хьашун ду, хьашун ду, ишсаха. Ког дукха дӀачубаккха беза хаваш. Каждый удар, хӀа, иштта хьахо воагӀа. ТӀаккха дӀаволла, кхийтарий? Каждый удар, шаг, давай. Во. Кхийтарий шо задание? Давай, разошлись.